Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja buidbar, 9 tarík Epril 2025. Aijjar hóboror surhí. Malaysia zaibar kucíc, Bangladecór hátot Rohingya gireftar. Australia UN or boitók, Rohingyare modot goríbor. Bangladecór hókumotor perecan, Rohingyare Arkanot dibor sinta. ARSA re hámla, Mog bagir dáiyor elan. Bangladecór búthor elan, Disemborot toiyari. Finlandor modot Rohingyar mamela hól goríbor Bangladecór boitók. Myanmar Arkan State or bútottún zulum háiye de héndilla Rohingya refugee Bangladesh Cox's Bazar camp ot de héndilla Arkan State or bútottún zulumore bordac gorí nofarí border line e Malaysia zaibálla ruwana loilde héndilla Rohingya refugee 200 zonor uore foijjonto Bangladecór hókumotor ISPR, Inter Service Public Relation, héndilla Saint Martin diyattún dóijje buliyó fulicor torfóttún elan goijjé. Dóra háiye de ér bútore morotfuain 118 zon, maiyafuain 68 zon, gurafuain 28 zon asé de híyanor fúañti. Ar hítara bekanuni but loiyóna Malaysia doriyar lane zaibolla kucíc gorédde héndilla Rohingya hínore gireftar gorí mumikká talac gorína kanunir torof action loi zaibolla toiyarit loibo de híyanor fúañti. Héndilla din bodin Rohingya ókkol border line e Malaysia, Indonesia, Thailand zaibolla kucíc gorédde hítara dalalor cíkar óiyena beca beci Rohingya ókkolor jan ókkol hári zar goiddé yíanor uoreyó perecani zahér goijjé. Yían óiye de Bangladesh report. Australiar Prime Minister Albanese or hókumotor High Commissioner Bangladecót asé de Mrs Susan de RRC Refugee Relief Repatriation Commissioner zimmadar Muhammad Rahman loiyóna mocora goijjé de ibát Rohingya refugee ókkol camp or bútore duk fadde ítarare modot gorí zaibolla de héndilla High Commissioner Australia zimmadar Rohingyar camp or hálotore saibolla buli UNICEF, UNHCR de UN or daide Rohingyar community ókkol loiyóna boitókot mocora goijjé de yíanor fúañti Australiar hókumotor torfóttún Rohingyar fúañti hámica modot gorí zaibo de yíanor fúañti UNHCR or torfóttún 1 million, 10 lakor uore foijjonto Cox's Bazar camp or bútore asé de héndilla Rohingya refugee ókkololla hána fina, dabai ocúd de zorurot lagedde aramiyot sis ókkol mumikká Rohingya ókkole fai zaibolla buli UNICEF, UN or torfóttún hámica Australia yó modot gorí zaibo buliyó hoiyé. Yían óiye de RRC report. Bangladecór hókumotor toitta Prime Minister, Chief Advisor, Interim Government Doctor Muhammad Yunus or torfóttún Rohingya refugee ókkolore 1,80,000 uore foijjonto Bormar Military Council loiyóna hotá hoi wafes dibolla buli razi robot óilde héndilla Rohingya ínore wafes diya nozaibo de héndilla hálotot dehá zar buliyó Bangladecór hókumotor torfóttún Rohingyar mamalare diyan dibolla zimmadar banai diya giyé de Doctor Rahman edde Bangladecór hókumotor Foreign Minister Hassan or torfóttún elan goijjé. Ehónor thaimor modé Military Council loi hotá hoileyó Arkan State or hálot gom notónor zoriya Rohingya ókkolore wafes di faribó de héndilla rasta nái de híyanor fúañti. Héndilla Bangladecór hókumotor torfóttún zibá Arkan State or bútore ehónor thaimor modé kobza gorí hókumot goríbolla kucíc gorédde zibá AA Rakhine Army loiyó mumikká hotátara hoibó de héndilla ekkán dehá zaileyó AA hóde dai ibá Arkan State or State Department hókumot no de híyanolla buli mamala híyanor uore Rohingyare donot beci báfiyóna za foribó buliyó hoiyé. Mumikká 1 lakor uore foijjonto dibo hoilde Rohingya hín dase loiza noóibo de híyan zana giyé. Yían óiye de Dhaka report. Myanmar Arakan State Maungdaw cóoror uttor saidor modé zibá Mok hátiyar dóijje dé Thai Rakhine Army e de héndilla zibá Rohingya torfóttun hátiyar dóijje dé Thai ARSA Arakan Rohingya Salvation Army loiyóna larái óiye dé íbar modé Mogor dhaitto yíanoré elan gorédde éçe bútore. Héndilla operation Mogor dhaittor torfóttun solaiyé dé íbar modé ARSA r manúic 40 zon foijjonto mariyóna, 10 zon foijjonto zinta ARSA r manúic hátiyar de guli gula loi cót dóijje buli hoi Mogor dhaiye elan gorí aileyó ARSA r torfóttun héndilla honókkan aijjó statement nelaiyé dé héndilla nái dé híyanor fúañti. Héndilla ARSA r torfóttun kessú Mogor dhai mora de zinta dóri faijjé dé héndilla kanuni video loi elan gorí aileyó Mogor dhair torfóttun honókkan héndilla elan goijjé dé nái, héndilla 40 zon foijjonto ARSA r maincóre maijjé buli hoi midiyar muúntu Moge becá-becí lekáleki goríleyó héndilla Idil Al Fitir hoódde din íbar modé Mogor dhaiye Arakan State or bútore becá-becí hána-fina ókkol Rohingya de, Rakhine de, Hindu de, zat dórmo forók nogorí fottí zonoré modot goijjé buli hoi Mogor dhaiye elan gorér. Héndilla Maungdaw saidor modé ARSA de zibá Mogor dhai Rakhine Army loi larái becá-becí bari zaibou dé héndilla niyotot aiyér. Yián óiye dé Burmese report. Bangladecór rajdán Dhaka lóti cúru gorí fura Bangladecór bútore 2025 Disembaror modé decór razar Prime Minister election vote gorí zaibór dé íbar modé héndilla BNP Bangladesh National Party r Secretary General Fakhrul Islam de BNP r furan Prime Minister Begum Khaleda Ziar party de héndilla zibá Hefazot Islam Bangladecór bútore asé dé Islamic dol loiyóna razi robot óiye dé híyanor fúañti. Muúmikká aiyédde Disembaror modé decór razar vote gorí zaibolla buli BNP de Hefazot Islam razi robot óiye dé yíanor uore ehónor thaimor modé toitta hókumotor zimmadar Doctor Muhammad Yunusor hókumotor dhaiye elan goijjé dé híyanor fúañti Bangladecór bútore honó perecani no de héndilla torikal de azazi democracy torof vote gorí zaibolla buli decóitta ókkolore kucíc de héndilla aros goijjé. Yián óiye dé Dhaka Standard report. Bangladecór hókumotor Finlandor Ambassador Ministry Foreign Affairs Doctor Islam de héndilla Finlandor International Trade Ministry Foreign Affairs zanor loiyóna mocora goijjé dé ei babode Finland de Bangladec loi torki gorí decór bútore muúmikká ham horos goríyóna cánti wafes boni aibólla buli duni dece muúmikká business re barái ham gorí zaibór asé dé híyanor fúañti Myanmar Arakan State or bútottin genocide hoi Bangladec Cox's Bazar kemor bútore aiccé dé héndilla Rohingya refugee ókkolor mabolare hól gorí cántir torof nizor decót wafes zai faribólla buli Finlandor hókumotor Ambassador de Ministry Foreign Affairs torfóttun modot goríbor asé dé híyanor fúañti Rohingyar fúañti hámica sáñt di zaibou buliyó Bangladecór hókumotore hoiyé. Yián óiye dé Finland Ministry report. Arakan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, bekkúnore tehé dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.